Este es el peor programa del mundo. Peppa Pig es mejor que esa basura. Tenemos que evitar que lo admitan en Disney Junior. Sin temor, el mundo alrededor pronto exploraréis. Little Einstein, a una misión nos vamos. Ya está cuenta atrás. 5, 4, 3, 2, 1. Todos a la nave, ya a despegar. El viaje empieza ya, nuestra nave volará por el cielo y veis. Little Einstein, sin temor, el mundo alrededor pronto exploraréis. Little Einstein, me voy y yo. Little Einstein, no volveréis, no. Little Einstein, ya. ¿Preparados? ¡Vamos! Este es el plan. Voy a reemplazar a los Little Einsteins conmigo, y tocaré la canción, así Disney Junior va a reemplazar a los Little Einsteins, y a su canal. Olvídense de esos estúpidos pibes chorros inmaduros, y sientan mi ritmo en 3, 2, 1. Suicide Mouse, usted sabe mejor que interrumpir a los Little Einsteins, y escuchar tu canción molesta. Lo odiamos, eres malo hasta la médula. Y espero que Mickey Mouse lo saque de aquí. Tontos malcriados están en enormes problemas, vámonos a la casa. Oh, mi tonto Maxville, ¿cómo te atreves a cancelar Little Einsteins? ¿No sabes que es mi serie favorita de Disney Plus? Eso ya basta, estás súper castigado por 45, 65, 34, 33, 33, 33, 96, 48, 32, ve de días, vete a tu cuarto malcriado. Suicide Mouse, ¿cómo te atreves a cancelar Little Einsteins? Es todo, estás castigado, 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 castigado por una semana. Y vete a tu cuarto, y no salgas, hasta que nosotros digamos lo contrario.